Familia, y estamos en un nuevo video y yo soy Carla y bienvenidos a mi canal. Bueno, hoy lo que vamos a hacer es slime y lo vamos a hacer con varios, con 3 ingredientes que puedes encontrar en tu casa y 2 que puedes encontrar muy fácilmente. Vamos a comenzar. Bueno, lo que os iba a enseñar, tengo aquí 2 bols, uno grande y uno medianito. Bueno, el slime no lo quiero hacer muy grande, lo quiero hacer mediano. Bueno, con la poquita cola que me da aquí, ¿vale? Me da para hacer un slime medianito, ¿vale? Lo que esto va a tardar un poquito, ¿vale? Porque estaba, pegada aquí abajo del todo. Entonces va a tardar un poquitito. Voy a llenar como casi todo el circulito, ¿vale? Bueno, cuando ya lo tenga hecho, os aviso. Bueno, pues mirad, ya tengo puesta la colita. Vale, ahora lo que voy... Uy, perdón. Bueno, ahora lo que voy a hacer es echarle un poquito de lavavajillas al slime. Bueno, le voy a echar de chorrito a chorrito. Después, tranquila, que le voy a echar un colorantito de esmalte porque no tengo colorante, tengo que comprar y además me queda muy poquita colita. Entonces voy a echar un poquito más. Bueno, pues ya estaría. Voy a remover otro poquitito más. ¿Vale? Bueno, y ahora voy a echarle un poquito de líquido para lentillas, solución única. No, nunca solución sanguínea. Nada, solo solución esto. Lo podéis encontrar en Mercadona, ¿vale? O en la farmacia. Yo os recomiendo que si lo encontráis barato en otro sitio que no sea Mercadona, comprarlo, ¿vale? Este más o menos vale como 4 euros, el de la farmacia como creo que vale 12 euros. No sé por qué se ve rojo, a ver. Vale. Creía que metí el pelo. Bueno, voy a echarle otro poquitito de líquido para lentillitos. A ver si cambia un poquito la textura. Bueno, voy a echarle otro poquito de líquido de lentillas y si no sale, ¿vale? Le voy a echar como un poquito de bicarbonato, si no sale, ¿vale?
Bueno, voy a echarle un poquito de bicarbonato. Bueno, voy a echarle un poquitito, o sea, todo lo poco que pueda, ¿vale? Porque, o sea, ay, creo que me pasé. No se lo he echado todavía, pero creo que me pasé. Lo demás lo he echado en el otro bordecito. Y ahora vamos a remover esto bien. Bueno, voy a echar otro poquitito de bicarbonato. El bicarbonato también lo podéis encontrar en el Mercadona.